ffyrnig a chystadleuol heb fawr o safon rhwng dau dîm yng nghanol y tabloedd hon, a ddasfalla mae dau gamgymeriad arweiniodd at y ddwy gôl. Aneurin Thomas yn gadael i gic i'r Paul Smith fynd hibio iddo, a Les Davies yn penio i'r rhwyd. Y cawr o asgellwr sydd ar llys enw y tryc yn defnyddio pob modfedd o'i daldra i godi'n uwch na Richard Morgan yn y gôl. Mae Bangor yn dueddol o fwynhau eu teithiau goedlen y parc efo 7 buddigoliaeth mewn 12 ymweliad cyn heddiw, ond 2 funud cyn yr egwyl daeth gwir Brian Coyne yn gyfartal. Dim digon o bwysau ar bas Sean Edwards yn ôl i'r golwr, a Luke Sherborne yn manteisio ar ei gyfle. Edwards gynt o'r Wrexham yn ei rhoi ar blat i'r ymosodwr ifanc. 1-1 ar yr egwyl. 10 munud i mewn i'r ail hanner, daeth trobwynt y gêm. Aneurin Thomas yn gwneud yn iawn am y gamgymeriad blaenorol i beniad yn anelyn syth am gornel ucha rhwyd cyn i Peter Hoy ei harbed yn wych. Yn anffodus, amddiffynwr yn hytrach na gol geidwad ydi Hoy, felly doedd dim dewis gan Mike Jones dyfarnwr, ond i ddangos cerdyn coch a chaniatau cic o'r smotyn. Ac ar Sherborne ddisgynodd y cyfrifoldeb i gipio'r triffwynt i Aber. Chwarae ni'n reit dda, oedd iddo gyn o'n ni'n mas na heddi yn perfformio'n dda iawn, so ni'n hapus iawn.